vede male. Felicemente non vedo male, perché non è calmato, non è calmato. E arriva, chiama. မမေဆွေသူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ယနေ့အားသာသနာတော်နှစ်2569ခုဝါကောင်လဆုံးဆယ်ရက်ခရစ်နှစ်2019ခုနှစ်ဩဂုတ်လ23ရက်တနင်္ဂနွေနေ့မန္တလေးမြို့ဝိသုဒ္ဓိမထမလန်ဝိပဿနာသင်္တန်းဤလဇင်ကျင်းပနေကြ၅ရက်တရားသင်္တန်းဒုတိယနေ့တရားပွဲအခမ်းအနားဖြစ်ပါတယ် တရားပွဲစတင်ရန်အတွက်ဓမ္မသာဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးဤဘုံတော်ဂုံတော်ညံတော်တို့ကိုပူဇော်ကြတော်သောအဖြင့်နမောတတ္တသုံးကျင့်ရွတ်စွာပူဇော်၍တရားပွဲစတင်ကြပါစို့နမောတတ္တဘဂဝါတော်အရဟံတော်သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓသာ နမောတတ္တဘဂဝါတော်အရဟံတော်သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓသာနမောတတ္တဘဂဝါတော်အရဟံတော်သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓသာစီစဉ်ရ2019ခုနှစ်ဩဂုတ်လ9ရက်တရားသင်္တန်းဒုတိယနေ့ကို ခန္ဓာနဲ့နိယာမတရား၅ပါးတရားကောင်းစဉ်ဖြင့်ဟောကြားပေးပါယံဝိသုဒ္ဓိမထမလန်ဝိပဿနာသင်္တန်းဤဥဆောင်နာယကဆရာဒေါက်တာဥဆိုးလွန်အားယောသေးစွာတောင်းပါအပ်ပါရစေ။ကနေ့25ရက်8လ2019နော်အဲ့တော့ဒီခန္ဓာနဲ့နိယာမ တရား၅ပါးဆိုရယ်စောက်လေးမှာခေါင်းစဉ်ကခန္ဓာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကဒီခန္ဓာလို့ကြားလိုက်လို့ရှိရင်ကိုလေစိတ်ထဲမှာဘာပေါ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်စဉ်းစားရအမှန်မြတ်စွာဘုရားတရားတွေကဒီထိုးတွင်းမြင်နေပေါ့နော်ထိုးတွင်းမြင်နေဆိုစကလုံးတစ်ခုသုံးထားတာပါဆိုတော့ဒီခန္ဓာလို့ကြားလိုက်လို့ရှိရင်ကိုကျွန်တော်ခန္ဓာလဲကြားနေကြပဲ ခန္ဓာငါးပါးယုတ်နဲ့နှစ်ပါးဆိုခန္ဓာကြားနေကြဒါပေမဲ့ခန္ဓာဆိုတာဘာလဲဆိုတာသိထွေထူးဖောက်မမြင်ဘူးပေါ့ခန္ဓာဆိုတာအစုပေါင်းပဲကျွန်တော်ခန္ဓာဆိုတာအစုပေါင်းလောကကြီးမှာအစုအပေါင်းအနေနဲ့ပဲတည်ရှိလို့ရတယ်ဆိုတာဒါနဲ့နိယာမပါပဲဟိုခန္ဓာဆိုတာကဟိုနိယာမလို့မသိဘူးခန္ဓာဆိုတာကနိယာမကြီးပဲလောကကြီးမှာဘာမှဆို စုပေါင်းပြီးမှတည်ရှိလို့မရဟုတ်လားကျွန်တော်တို့ကတခုတည်းသဘောဆိုတာဘာမှတည်ရှိလို့မရဘူးသိပ္ပံပညာမှာဒီ cell လို့ cell ဆိုတာ SCCL cell တို့ tissue တို့နောက်ဆုံး atom
အက်တောမ်ဆိုတာဟိုကစုပေါင်းပြီးမှဖြစ်တာအဲ့ဒီထဲမှာပရိုတွန်နဲ့နျူထရွန်နဲ့အီလက်ထရွန်တွေဒီအက်တောမ်တစ်ခုကအစုပေါင်းမရှိဘဲနဲ့ဖြစ်ကုန်မဖြစ်ဘူးကျွန်တော်ကဒါပေမဲ့ဒီအက်တောမ်ကိုသူကဓာတ်ကြီး၄ပါးလို့မသိလို့ကျွန်တော်တို့ကမသိလို့အဲ့တော့စုပေါင်းမှပဲတည်ရှိလို့ရတာလူအတိုင်းဝိုင်းဆိုရလဲအစုပေါင်းပဲသစ်ပင်တွေလည်းအစုပေါင်းကားဆိုရလဲအစုပေါင်းပဲအဲကျွန်တော်တို့ဟုလူဆိုရလဲအစုပေါင်းနေပဲလွယ်အောင်လဲအစုပေါင်းကိုပဲပါခေါ်တာခန္ဓာရုပ်အစုပေါင်းနာမ်အစုပေါင်းနေပဲဒါပေမဲ့ခန္ဓာလို့ကြားလိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်အထိမမြင်ဘူးလဲဆိုတာအမှန်တော့တခုကြားလိုက်လို့ရှိရင်မြတ်စွာဘုရားတရားတွေအကုန်ပြီးတဲ့ကိစ္စအလွန်လွယ်ကူတာတင်ထားတဲ့ format ကိုမဝင်လို့ကျွန်တော်ကခန္ဓာဆိုတာလို့ကြားလိုက်လို့ရှိရင်ခုဒီခန္ဓာတွေကိုကျွန်တော်ကကားဆိုလို့ရှိရင်လဲဟုတ်လားဒီဘိန်းနေအင်ဂျင်နေအစုပေါင်းနေပဲဒါပေမဲ့အဲ့လိုမမြင်တော့ဘူးအားလုံးကကားလို့တိမ့်ပိုက်လိုက်တယ်ဒီရုပ်တည်နဲ့နေအစုပေါင်းနေပဲငါလို့တိမ့်ပိုက်လိုက်တယ်အဲကျွန်တော်ကဒီလိုလေးမစဉ်းစားတာအဲ့စဉ်းစားဖို့ပဲလိုနေတာဟုတ်လားပြောချင်တာကအမြင့်တွေပင်စီတွေအကိုင်းတွေခက်တဲ့အရွက်တွေကိုဘာလို့တိမ်ပိုက်တာအားလုံးကသစ်ပင်ပဲသစ်ပင်ကပိုင်းနေတယ်ဟုတ်လားပြောချင်တာကမပြောပေနဲ့လဲအဲမျက်စိကိုငါပိုင်တယ်နားကိုငါပိုင်တယ်ဟာနားလဲငါပဲမျက်စိလဲငါပဲအဲ့တော့အမြင့်လဲသစ်ပင်ပဲပင်စီလဲသစ်ပင်ပဲအကိုင်းလဲသစ်ပင်ပဲအရွက်လဲသစ်ပင်ပဲဟိုဘိန်းလဲကားပဲထိုင်ကုန်တွေလဲကားပဲအင်ဂျင်လဲကားပဲအဲကားတစ်ခုလုံးတိမ်ပိုက်ပြီးတော့ကားမှာထိုင်ကုန်တွေအင်ဂျင်တွေဘိန်းတွေမှန်တွေရှိတယ်ကားမှာအဲ့ဒီပိုင်းနေတယ်အဲဒီလိုကျွန်တော်တို့မှလည်းမျက်စိနားတွေလျှာတွေကျွန်တော်တို့ကပိုင်ထားတာကျွန်တော်တို့မှဓာတ်တွေရှိတယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့တော့ပြောကျင်တာကပိုင်နေဆိုတိမ့်ပိုက်ချင်တယ်ဆိုတာကကိုပိုင်လို့လောကကြီးတစ်ခုလုံးမှာဘာမှမရအောင်ကျွန်တော်တို့ဒါပဲသူကခန္ဓာကိုဘယ်တော့မှပိုင်လို့မရဘူးအစုပေါင်းနေတာသူဘောသူဆောင်တည်ရှိနေတယ်ဒါကကနေရမှာပဲအဲ့တော့ခန္ဓာလို့ကြားလိုက်လို့ရှင်ကိုအမှန်ဘာပဲရမှာလဲလောဘပဲဖို့ပဲမြတ်စွာဘုရားတရားတွေအားလုံးကဘာလဲဆိုတော့လောဘပဲဖို့ပဲကျွန်တော်တို့ဒုက္ခခတ်သိမ့်ဖြစ်နေရဒုက္ခတွေငြိမ့်နေတယ်မှန်တယ်ဒါပေမဲ့ဒုက္ခတွေဘာကြောင့်ဖြစ်လဲလို့ရှာဖွေတဲ့အခါမှာလောဘကြောင့်လို့သွားတွေ့ရအဲ့တော့လောဘဆုံးမှုပဲဒါကျွန်တော်တို့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ရည်ဝဲချက်ကလောဘဆုံးမှုကျွန်တော်တို့ကျင့်နေတာလောဘဆုံးမှုဒီတစ်လုံးပဲမမေ့တော့ဘူးအဲ့တော့လောဘကြောင့်ဒုက္ခခတ်သိမ့်နေအကုန်ဖြစ်နေတာလောဘဆုံးလိုက်တာ ਨੇ ဒီဒုက္ခတွေအကုန်ငြိမ့်မယ်အဲ့ဒီဒုက္ခတွေအကုန်ငြိမ်းတာကိုဘာခေါ်တာနိဗ္ဗာန်ပြီးပြီဒါဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့အနှစ်ပဲအဲ့ဒါကိုသစ္စာ၄ပါးလို့ပြောခြင်းပြောသစ္စာ၄ပါးဆိုတမန်လူနားမလည်ဘူးကျွန်တော်မြတ်စွာဘုရားတရားတွေကိုတမန်လူတွေလွယ်လွယ်ကူကူနားလည်ရမယ်ကိုကိုယ်တိုင်လည်းလုပ်ကြည့်ပေါ့ကိုယ်တိုင်လည်းဒီလိုနှလုံးသွင်းပို့လွယ်လားလို့ပို့နားလည်လားလို့ကိုနှလုံးသွင်းကြည့်ရမယ်ဖြတ်တန်းကြည့်ရမယ် experience လို့ခေါ်တယ်အတွေ့အကြုံလို့တယ်ကျွန်တော်နေတရားထုတ်တယ်ဆိုတာတမျိုးကြီးဖြစ်နေတယ်တရားထုတ်တယ်ဆိုတာအတွေ့အကြုံပဲကိုကိုယ်တိုင်တွေ့ကြုံပြီးဟောဟုတ်ပါလားလို့ဒီလိုသိသွားတာ you know through experience you understand through experience you see through experience experience ပါမျိုးပဲတကယ်သဘောပေါက်သွားတာဟုတ်လားကြာဘူးနာဝတော့တကယ်သဘောမပေါက်ဘူးဟိုဒူးရင်ဒီကောင်းတဲ့သူကမစားဘူးရဲ့လို့မသိဘူးရဲ့လို့ပဲသိမယ်စားကြည့်မှဟာဟုတ်တာပဲတကယ်ကောင်းတယ်သူမမေးတော့ဒီလိုအရာတမျိုးရှိရဲ့သိသွားပြီဒါသိကြတယ်ဘာမဆိုဟုတ်လားဒီ experience ဆိုလို့လေတရားထုတ်တယ်ဆိုတာ true true မဟုတ်ဘူးဟုတ်လားဒီအတွေ့အကြုံကိုကိုယ်တိုင်တွေ့ပြီးသိကြပြီးယုံကြည်သွားပြီအဲ့ဒီတတ္တာတရားကိုပဲသောတာပန်လို့ခေါ်တာသောတာပန်ဆိုဟုတ်တယ်ယုတ်တည်နေနေအကြောင်းကျိုးပဲရှိရဆိုတော့ကိုယ်တိုင်တကယ်ယုံကြည်သွားပြီဘယ်တော့မှသူမမေ့ဟောမဖြစ်တော့ဘူးဒီဘဝနေပြီးတော့တလွဲမတွေ့တော့ဘူးဒါကိုသောတာပန်လို့ခေါ်တယ်ယုံကြည်သွားပြီသူကဟုတ်လားကျွန်တော်တို့တတ္တာတရားဆိုတာယုံကြည်တာအဲ့မဲ့ရိုးရိုးယုံကြည်တာတော့မဟုတ်ဘူးလက်ဖြတ်တန်းရမယ်ကျွန်တော်တို့ကအတွေ့အကြုံတွေအဲ့တော့ခန္ဓာလို့ကြားလိုက်လို့ရှင်ကိုဒီခန္ဓာဘယ်သူမှပိုင်လို့မရဘူးဒါလေးသိရမယ်ဒါနောက်ဆုံးဟိုတနေ့ခန္ဓာလို့ကြားရင်ကပိုင်လို့မရဘူးပိုင်လို့မရဘူးဆိုတာပိုင်ခြင်းနဲ့လောဘငြိမ့်သွားတာပိုင်လို့မရဘူးလို့အမှန်သိလို့ရှင်ကျွန်တော်ပိုင်ခြင်းနဲ့လောဘတွေငြိမ့်သွားတာပဲအဲ့ဒီလောဘတွေငြိမ့်သွားတော့ပဲခေါ်တာနိဗ္ဗာန်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒါလေးတွေပြန်ပြောတာဒီပြင်ရမှာဘူးကျွန်တော်ညကောင်းတဲ့မှာမစွဲသေးဘူးအဖွဲထဲမှာမရောက်သေးဘူးအဲ့တော့လောဘဆွန့်ဖို့ပဲဆိုတာကိုမသိရတဲ့လှူရင်လည်းမလုပ်တာလောဘဆွန့်တယ်လို့သိတာမဟုတ်ဘူးလောဘဆွန့်တယ်လို့မသိတဲ့အတွက်ကုသိုလ်ငါလိုချင်နေတာငါရချင်နေတာအဲ့ဒီငါဆိုတာကလောဘပါသွားမှ
mà tìm vụ đi dấu tiền này nếu ngã nên là tính bay trả để lỗ bạc cả chi rồi mà lỗ bạc thêm mà thế mà lỗ bạc thêm mà ấy dấu tiền này nếu ngã lỗ tính bay đâu và lỗ bạc lỗ còn mà thêm mu bắt đầu là cố mà bay nào cố bay này lỗ tính bay thì là trả lỗ bạc về đó là dấu lỗ bạc đầu mà đi ăn lỗ bạc cố mà bay nào cố bay này lỗ tính bay ai cho nó nó chỉ lỗ sinh ra ấy đó mà lưu ra sau ra mà cô bay nào đi xuống nào đó lỗ bát cũng xuống. Thế mà chúng nó lỗ bát xuống luôn xin, lỗ bát xuống luôn lỗ bát tiền nhảy đoạt đầu vào bạc ra. Này bạn, thì lâu tay cái gì cũng nhét vào bia hoa già cái đó. À chúng nó lúc gặp nó mà này bạn nhảy lên vui để thế này đó. À lỗ bát xuống luôn lỗ bát tiền nhảy đoạt vào này bạn đi. Và lúc lỗ bát chẳng đâu khác cái đấy cũng nhảy cũng phiền này. Ở đó đâu khác đi alo nhảy như nào này bạn, đâu khác đi alo nhảy như bao lâu mà lỗ bát xuống một bên bà sa lâu mà lú. Tăng, bê căng, cú nhì. Cú nhì đây là thâu bán này lý. Thế mà chúng ta cú nhì ra thâu bán nào qua lô bá xuân này lô. Mà tì bên này ngã ngã chán tàn lô cú nhì này nà. Hà dì lô bê này nà. Ngã ngã chán tàn lô xuân qua lô bá cà bán này. Cô cô cô. Thế chúng ta là xin ra bộ ngã. Thế nào hả? Cú nhì ra thâu bán này bê căng này xuân qua lô bá xuân này lô. Chúng ta mà tì bà lâu. Chúng ta là mà mẹ nàng lê rồi bố đá bà tạp chế bí ọ. Là cú lẽ từ ba bé là cú nhi này ra là gì bé cú nhi bây giờ ô mà đang này này trong ta đi thâu ba nhi cú nhi chú nhi lúc này ra là bé ta biết mẹ từ lỗ ở số này luôn đó mà tiêu ta mẹ từ tiếng thì na gì na mẹ đó là tiếng thì a thâu gì a thâu mẹ nhẹ nếu mà rồi lúc chưa mà là tiêu ta để cái chỉ nói đồ hồ gió gì này cả lưới đây mà thế này đó là đi lỗ ở số là luôn luôn đó vì chúng nó luôn sinh ra đó, nếu bạn này lấy chế luôn ra đó vì, hả? Lúc ngang quen này lấy yak đó vì, biểu chứ nào? Principle này practice, prayer này prepare, biểu chứ nào? Chỉ chế phiền này, hả? Sarui này lệ đuổi, thế cái sát sanh mình này đó, chúng nó đó, hả? Đó lưu ra xuống đây lỗ bát xuân này, lỗ bát, bả lỗ lỗ bát xuân nào, lỗ bát thì trong mũ đâu có cái tiền yak mà, hả? Đó đã lấy đã Brahma đó chỉ là gọn nên giờ người chúng nó mới sâu Brahma đó à chín nết đấy. Đã Buddha và đã biết tra địa linh này hậu đề lâu ba một công số mà lâu ba đi nhảy đoạt lâu ba nảy bàn rồi đã mới sâu chỉ lâu đấy. Nói thật xin à, thì lâu ba số là ba lê của chúng nó tí gì chứ nào? Lâu ba số là nền địa đất khu, hả là lâu ba số là nền nền này sinh đất khu miền là rõ chưa nào? Thì lâu ba cố tiêu vua liên sĩ đầu lâu về chúng nó là nền này tu của xem bia rồi mà Brahma nó prince về tên là gì à? Thế sao lý bác tên là Prince bác tỏa thuy thuy thiên niệm nè. Đó là ồ xe hô bió đi bió bió nè mà thế sao lý bác lấy đuôi cha cha bió bió lại lấy đuôi bó rơi đi giao bió lại tâm mưu riêng xí lô đô khá xí á tâm mưu riêng chồng yên đô khá chồng đẹ đá thế sao lý bác bác ế đó lô bác xin đô khá đi xin hà đi cũng chết đấy lô bác xong lại lô bác đi nhìn đoàn yên đô khá xin hà đi nhìn đoàn mẹ đào bác có ra nây bác tu tu bác thế sao lý bác thế mà thế sao lìa lo tâm uria đi đâu cả đi ni ở đây mấy cái đi đâu lùi đi mà lại này lùi đi tôi bỏ mà bảo đi sạc lông đi này chỉ nói đâu sạc lông đi này về lùi đi ai lâu sạc lông đi của chỉ nói đâu tâm anh lùi đi mà giác này bảo tút đi tận nào lâu mà chưa phải chỉ nói đâu về bên nhà mấy chị không mua đi công đó lâu lùi đi mà lại này này rồi đâu cả đi giàu đâu bên nhà chị chú ý cho ta nên là mua đi ở đâu công công đi ra về thế mà lùi đi bám mà lại mà lâu này đó chỉ nói đâu thì cha sinh ra mà chưa phải à cứ lấy từ về cho nó đi nè mà lấy từ về tất cả lấy vài cái biểu này biểu lưu đi đấy mới học được cho nó bám mà lưu mới à lấy từ qua đấy thì mới học được. Ta chấm nó đi lô ba số này số hai lấy từ qua, ta lấy từ luôn cha. Ở đó mà lô ba gọi từ qua chỉ luôn mà nó sinh tên này lấy này này luôn. Mi lên nè, mi trong mi luôn lên nè mà nó quẹt lấy sẽ đại sự được. Ở đó cho nó mà bây giờ sinh ra những cô biết giống như này chăn đá trên này, à chỉ lưu đi trên này lưu đi mà biết u. Ê bà chẳng lại tôi truy bình mà phụ lưu ra thế nào lưu mà biết ra ngã của biết dòng tham mà biết lưu lưu trên nào ngã biết siêu thời mà biết dòng thì lưu biết siêu thời biết dòng thì ngã mà lưu trên nào vậy lão lão bà mà chỉ đầu lão bà cổ tân này mình thấy này mình được biểu giá lên này mà phụ biết dòng như này lưu hả là thì chán ra trên này lưu rồi lão bà đã xin lưu lưu trên này tôi mất tiêu cho nó rồi lấy xin đã xin lưu mình lên này mất tiêu rồi chỉ nó lưu trên này đây chỉ nó lưu trên nào ạ cô mà biết dùng thì lục cô mà xí lục thế này mà phụ lão bà đã xí này rồi mà lão biết dùng biết dùng tôi biết dùng này không mà thèm thắt lục trên này mà vậy mà biết luôn này lão bà đã xí này đi lục đã trong lục trên đó thì biết dùng trên này là gọi lão bà đã trong lục trên đó mà tiêu đã trên đó đã phải học mà tiêu nó quẹt hạt được quá
ဘလို့မှမမြင်နဲ့ဟုတ်လားအဲကျွန်တော်တို့မှအသက်ရှည်ခြင်းနဲ့ဆိုလဲလောဘတက်ပဲကောင်းကောင်းနေခြင်းနဲ့ဆိုလဲလောဘတက်ပဲဆိုကျင်တာဟုတ်လားကိုယ်လူတိုင်းဖြစ်ခြင်းနဲ့ဆိုလဲပါလောဘတက်ပဲဟုတ်လားကျွန်တော်တို့မှဒါပေမဲ့ဒီလောဘတက်ကြောင့်ဒီလူတွေဖြစ်နေရလို့ကျွန်တော်သိကိုမသိဘူးကျွန်တော်တို့ကဟုတ်လားညနေမှာပေါ်ပေါ်လုံးနေ တမန်လူတွေနားလေလောက်တဲ့အစဉ်မျိုးကျွန်တော်မရောက်ခဲ့ဘူးအခုကျမှကျွန်တော်ဒီလောဘဓာတ်ကြောင့်မင်းတို့အသက်ရှည်ခြင်းနဲ့ချမ်းသာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံခြင်းနဲ့အဲ့တော့အသက်ရှည်ခြင်းနဲ့ဟုတ်လားချမ်းသာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံခြင်းနဲ့လုံရင်းလုံရင်းနဲ့တောင်းတတောင်းလေးငတ်မပြေဒီဟာလေးထည့်ပေးလိုက်တာကျွန်တော်ကရေငန်းလို့တောက်တာပဲရေစာလို့တောက်တယ်ရေပဲတောက်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီရေတောက်တော့ရေ
ตั๊วตั๊วบาบาตั๊วซ้าบาตั๊วตูไม่ติไล่ไม่ติไล่တော့บาพี่ได้ท่านงัดเปียนไอ้เดิมเจนเราปี้สงญีลงลุยลงเนี่ยบาบาบาตั๊วลောบะก็บาบาตั๊วไอ้ลောบะจังบรมมาปี้สงเนี่ยก็ไม่ผิดหรอกแต่แม้เจนเราไอ้หลูมันเนี่ยไหนหมูดีนอกกวยอ่ะพะย่ะป่วยมาตีดาดีจุติเนเนนี่สุดาเปียวตะลงลวยดาหมอบูเจนเราอ่ะฮั่นล่ะโอ้ซาดิอายิชอกแฟพี่ย่อ สิตะไตง50ใบยุบนี่ไปเนี่ยโลภะตะคูดังกองๆตีดาหมอบูกูเนี่ยเนี่ยมาปอลื่นดาหมอบูฮั่นล่ะตัญญาเนี่ยเว้ยกูก็ยุบแผ่นนี่จ้ะだใบ้เจนเราไอ้หลูだใบ้เอ้าว่าตัวตลอดห่มนี่อ่ะลิเปตนาเจนเราโลภะก็เปลี่ยนบาเนี่ยงาตลอดตัดลาไปสัวบาปาละก็โลภะก็เปลี่ยนบาตัวดาเว้ยโลภะเปลี่ยนแม้กิสสะมาบาปาละซาตินโลภะบานะงาเราบ่ได้ยะลาไปตัวบ่ได้จ้ะโลภะบาเนี่ยเว้ยเจนเราจ้องตาบัวเผ็ดตั้นลาดาบาฮั่นล่ะ เสียปัญญาเลยเต็นลาดาเว้ยกูเว้ยญั้นโหลลาတော့ไม่ตีกูสอมมั่วอ๋อมบ่ไปจู้ซะแก่ดาบ่ามาตึกซินซาดาหมอบูสอมมั่วอ๋อมบ่รู้อ๋องๆรู้อ่ะมั้ยโหลไปซินซาตัวดาเว้ยหึล่ะถ้าจ้องหน้าจ้องหน้าโหลไปซินซาดาเว้ยซาๆโหลไปซินซาดาเว้ยสอมมั่วอ๋อมบ่บ่ยะบ่เว้ยดีโหลไปอดิกะซินซาจาดาเว้ยอะเมียอะเพิ่นบ่เนาะหึล่ะไอ้เนาะที่โลภะสมมุสุราเลยอ่ะโลภะเนี่ยตบอตัวว่าโหละน้าเลยอ่ะมาဖြစ်ไปหุบพี่ ไอ้ใดแม้อุบุสร้างเนี่ยสุดาก็เลยเนี่ยสว่าพะเลยโลภะสมมุอยู่เว้ยทานะลุเลยโลภะสมมุอุบุสร้างตีละสอดตีละโลภะสมมุตมะรีลุเลยโลภะสมมุวิบัตตนะญัญแม่ญัญโลภะสมมุอยู่เว้ยงามอยู่เว้ยห่อแก่ได้แม้อุบุสร้างเนี่ยสว่าโลภะสมมุลงไม่ตีอยู่ญัญนี่ตาทําไมไม่ซ้ายอ่ะอูสอยเผ่อยู่เปี้ยงตองเลยอะมันอ่ะญัญนี่ตาทําไมซ้าแม้โลภะก็ส่นละจิ่งป้าจิ่งเนี่ยโลภะก็ส่นตะชิ้นนี่หน้าท้องนี่เนี่ยโลภะก็ส่นดิโลด
sao mu đấy. Thế mà lâu mà xong này kia sao, sao hả, nhà này mà mà bỏ luôn cái. Thế đó, ở đây là câu nói là dô dạ đà bộ. Văn lâu dô dạ là lâu mà xong mà lâu mà tìu. Chứ nó là trong đuôi, nhọc đuôi, hù đuôi chân, đi đuôi chân, hù hà tí chân, đi hà tí chân. Ấy xây điểm xí đâu. Ai hùng lít khu vụ mà xây cả tình nhìn đoà bì. Thế đó, trong đuôi, nhọc đuôi, hù hà sinh ra chân, đi hà sinh ra chân, hù hà tí chân, đi hà tí chân, rồi đi lâu mà xây điểm, nhìn đoà đà bè. Là dấu tiền này thì quý bác thân ai chưa rồi lại đi dấu tiền này thì chúng nó pay này luôn thì pay chiến này là pay này thiên này là pay này luôn lỗ bên này tính bảy thật là dấu tiền này thì pay luôn mà quý trong đây sản phẩm chết đấy trong cái chỗ đấy là khăn nào đấy về cùng luôn ạ thì khăn nào số đấy số bao mà chúng nó pay này luôn dùng thay để lỗ bên của xuân này về đó khăn nào luôn trả lại đàn này ấy khăn nào đấy chúng nó pay luôn mà ở luôn tiêu về nhà này mà ta cả thì sẽ nấu dài khăn nào lúc dài ngồi đâu khác thế sao luôn nhiều mà đã nói thế, ấy là khăn nào nhiều, phải lúc nhiều ưu lâu phải nên lâu thảo, phải là khăn nào lúc dài nào mà su bóng thì vậy chứ nó bám mà phải lúc nhiều, cái nào đó, cái đó khăn nào nên nhiều mà rồi, ấy khăn nào lúc dài nhiều mà ngồi giàu nhiều mà, chứ nó phải lúc nhiều khăn nào đi ai trong đây xem bỏ để đi đan luôn ấy, đi đan phải lúc nhiều, ấy đan khăn nào ấy, đan su bóng luôn mà đi là vậy chứ nào đó, miếng giàu su bóng trái đan su bóng lúc lấy lấy đào khăn nào luôn mà tiêu luôn, nia mà đây cũng miêu tiêu chứ nó đâu ạ, khăn nào số ta ăn su bao nhiêu luôn, khăn luôn đâu mà bu, chứ nó đâu ạ, đi tiền trả này ní xin được cứ à, đi siêu đông ngay chứ nó tiền mà bên này nghe, tiền mà thay nghe là, vấn đề cho liền mà, bên này phong này mà rồi, ờ, tao mà thay nhà đi cả lần xin nào, tao giọng, mà bu mà bảo hốc bà này, tôi anh này từ đó, tại vì chứ nó là experience bảo, tôi để tên là experiment này lâu chị. Tụi đệ tử nào recess thì lâu chị, chứ nó đâu đi khứ lừa tìm nhiều
blue yam le tu a chin lo a ha la chin lo dan tbo paw ma ma phit par de chin lo yan tan man tan lou ma mhop paw tu de tana le lou a me research de lou a me experience de le ko dai phyat tan jin a me experiment de le lou a me ha la chin lo a san tan ha la result de tu de tana lou a me dan be yan ma de lou lou a ma chin lo a permission ni mhop bu chin lo a ai jam ma đi trên đó tâm mình lưu ý nè, bây giờ xem gì giống lệ, bây giờ cái gì giống lệ, sao? Đi lưu toàn mà phải bảo. Cái đó xia rồi ý à, mà công là được công mà để xia rồi à, permission này về cô à, ấy permission làm cái life gì này lưu xin đó, công dụng bảo, đó là cô bảo mà về mục đích đấy. Bây giờ mà để bây giờ mình nói làm gì bảo, nghe là, nhớ sao bây giờ để trong này đó là lưu sưu tháp đi đáp phải bảo đấy, nó từ đi bên đó để trong này đó là, ok, cái đó khăn nào nên đi à mà sao công dụng lấy cô à. Tu ada ibu lihat, tu orang lihat je, tu ane tu ha. Tapi macam mana? Kena ni ni amal kau tu faham, faham macam tu ibu je. Kala kena sorry, kena ya tu bodoh bawa dia. Subang ni neti si desa ni amal je, jenar tu. Ayi subang ni alai ni yang subang faham macam kebujaya, dan subang nai subang saya ya dah subang. Kala ti subang tu yang tu bodoh dia subang, di subang ni berumah pailu, maya bu dah luai tu me. Tak ku nak leh, kau nak leh doa mabe. Jangan ada, hala. Jangan tu dah jumpai lu jodoh sebab tu le, ti di subang ni, macam le macam dia nyari subang ni, kan dah le wina subang ni, si na tu le si na subang ni, hala. Jangan tu wina tu le wina subang balik, hala. Jom ni nampak kan apa, kan na tu agung subang ni, jom subang, na subang ni, rumah pailu, macam tu dah di tu ada, eh ni apa? Di yang nak kenari ajang day saya je deh, ajang gini cuk deh, saya ni apa, aku pun. Jono, elu di doa siapa apa je leh, bapa siapa jono, ada apa pain lu mian elu di lo pain ni, pain lu mian elu ti lay dah, apa hau pelay dah, moha pelay dah, pain lu mian elu ti lo moha pelay dah, ne pain ni ne loba, ni loba ni ni apa lo, ni berapa, ha bi ni le jono, dah apa jono, dah tu sahun elu kau jen kau, moga siapa lagi sekarang ni jom esok ini, no, nala. ติสสาวนทวายบ่ติสสาติสสาไส้บ่ถ้าติสสาไส้เด้อซออติเนี่ยเดฐิผุกติฮะโมกุเสียรออีอ่ะอติเนี่ยเดฐิผุกติเด้อซออะดิโลน้าเลยอ่ะเจนเราอ่ะเดฐิผุกติเด้อซอดิยุคติเนี่ยนี่จุนโนปั่นลุไม่อยากรู้ติตัวปั่นดูแล้วไม่ชินวุปั่นลุแล้วไม่อยากเอาจองได้เซียนผิดเด้จองเก๋นฉุกเด้ดาเวเอ้ากูไรผัดตั้งจริงเลยเอ้าล่ะกูก็จริงเลยเจนเราอ่ะนั่นล่ะกูก็จริงอ่ะมาเวนั่นล่ะ That day I do that day well. Through you know through experience. That day experience the core and chat them. Oh, that day the young did any do bang loo mea ulu. Dilo di on loo boo bay. And I would the agent and look corally. And I would yajin and tangin and doajin and lajin. Hobby. The abjadina. Ti doavi, ti cha ti doa. Ti doa loo shay. Time at the abalina do need the hilly as well. เต้ตองเมียนบ่มาฉะละเป็นแลกั้นซะเต้ตองเมียนบ่มาสายีตะแกตุเวเพิ่นนี่ติเดจินเราว่าตีดอตีดวาบิถ้าใบแม้เฉิงเมียยีไตซะเองเป็ดดอไหนเนี่ยจินเราว่าไอ้เนาะบาลุมาจောက်ต้งบ่ทวินมาเพิ่นจောက်ต้งบ่ทวินโลชินยีไตซะแลบ่เป็ดดอวุไอ้เนาะจောက်ต้งบ่ทวินโมซะปาวาโลเดไอ้เนาะดีปาวาโลเดด้วยจินเราว่าปาวาซะสึกเยปาวาบาแลซะตมาริเวไอ้เนาะตมาริโหติทองยามมาเพิ่นไป ไอ้เราเมืองกุ้งเสียเราพี่ไอ้โอกาสตากรอจูชินเนี่ยมายิ่งถ้าตะเกตุเว้ยวิบัตินาญญ์เนี่ยเราตระหนักพันเนี่ยเป้เมย์ล้อบักกูเป้เมย์ฮัลล่ะตระหนักที่ตัวพี่แต่ตู้ฮัลล่ะที่ด่าลีดีซาด่าลีดีอ๋อยุติเนี่ยเนี่ยจ้องได้ใส่บ่พี่จ้องเก่งชกบาลาเชี่ยวเนี่ยเจเนที่จีบ่รวยแค่ดามาบ่มาเนี่ยนักคู่ใจเนี่ยที่ด่ายุติด่านะลุไล่ด่านะชีดีละไม่ชีดอกบีนี่ได้กินซาบะซาจีบ่ชาวบ้านยาตาปอดาบะยาตาอายุติด่านะมีโอชา
yêu nè bà đấy, chả biết anh yêu nè chị đi là, đã về đi vào lúc giờ chị đấy, đã về mẹ ấy đi lâu cả chín hồi qua, biết toàn này đi đấy, hả là, biểu chứ na bỏ ra mà ba này đi bu, biểu chứ na, đi qua bên nào qua giờ tới đi giờ làm mồ, đi qua đồng bà đoàn đi nào xuống chừng mà tới đi giờ thì làm mồ qua ô thôi, phụ ô bả là, ô yêu mấy chị đấy, cam mấy nhà mấy đồng chị đấy, mấy đấy trên đồng nhiều thì ô yêu mấy ô đi ra, cái đó cam mấy nhà mấy bọn nó, cam lấy ra là mấy là vì cam mấy ra rồi đi làm mồ, phải thi á công từ lâu về, cứ mà là này thì nó giờ là này mà mua đồ, cái đó cam mấy đồ vậy, nhà lấy mấy đấy đồ bán mà tới mà xin ra trên đồ, cái đó cam mấy nhà mấy mấy đấy trên đồng nhiều thì là cứ à, cái đó
đi chơi mà chỉ nói là cô thế mà nhớ bà đào vũ chả đó bà lô lên rồi tâm ari luôn đấy đó vui bát nà này đó đừng đi đừng ngã khnì cả tâm ari bỏ nó đừng ngã này giàu bên này đàn lý của chúng nó cha cha vui khăn bên nã là u bá sa tâm ari lên thế này ác công gì chứ này tâm ari ông ấy xích cả bao hoa phi đó xích cả bao đi ra thiên sáng lại hả là ấy đó thiên sáng lại rồi trở lại nên mà biết là đâu đã tâm ari tiền lại đã ấy đó mà ấp nào đó zen này ô lấy về mà biếu quên là lấy cho nó mấy nhà phụ nhân này biếu quên mà chưa bán đấy nó mấy nhà phụ nhân này biếu quên đó lấy cho nó bảy đó mà mình biết đâu biết đâu ha đi usa dia đi luôn nãy là mà chưa bán ấy đó bán luôn là tâm ari luôn đấy ấy đó tâm ari mà đi qua mà lâu đi thâu này nên đó cho nó chi à hả là ấy đó đi qua mà cô mà thấy về lấy gì tâm ari à lấy hồ chi rồi lấy quỷ mà bè má này nó mà chưa đã đi vào lúc ác công này nó mà cho nó đã lấy sinh ra hả là cô đây bà mi bà là luôn ở đây mà bà luôn ở đó khu mà với cả xã mà mẹ đó luôn là ôn này lấy luôn luôn giảm ấy đó thế mà đi qua mà đi đi lên này nó luôn tuyên biểu tất cả nước ra tất cả luôn ăn được phải cao này thì luôn nếp gì giờ luôn chứ chắc chắn tất cả bạn biết mà pháp lý luôn này nếp gì là giờ sẽ trong này à lập chế hôm mà đi ấy đó đi qua sẽ cười đi qua đó à mi này giờ thì tâm ari ăn đang công đó này giờ đó tu ấy bùng giang ấy lúc chết đó là ai tâm ari so này tao đã mang biết tao biết tao đi ở đi ở ba tao để chỉ lo tao mà tao đã nói ra tao đã cho nên nó đã lấy lại luôn nên tao phải câu này câu chuyện luôn sinh ra luôn câu này nó ai đó trước khi nào đi lo mà số mồ cho nên tao bỏ bom mà chết bài này rồi trong này tâm ari lấy bề làm mồ chính lấy bề làm mồ cho nên là chính là ba tuổi luôn đấy ai tuổi luôn đấy câu chuyện cháu khai đi vào mà thuyền tắc kẹt tu hả là nào số nó hả là đi câu thế mà đi đi nhớ tao bộ đã tuổi luôn là đi tâm ari à, đã có chuyện nào đó bố, miền sinh sinh lên lên miền mà, chưa bao giờ, bây giờ mà bây giờ làm luôn miền xóa bây giờ, hoa già tua ra đi, alo mà, thế mà cô này bự sinh nên đi ra, cô này cái gì mà lấy sửa sinh ra mà chưa bao giờ, cô này thay được cô này, chuyện nào đó à, nó đã có tu bố bảo mà chưa bao giờ, rồi tâm ari xin lỗi xin lỗi xin cả tiền nhiều xin xin đam luôn, chuyện nào đó à, đàn à, phần mà đông đàn à này lên, lô ba xua mà, tì lan này lên lô ba xua mà, tâm ari này lên lô ba xua mà, ubat này nhé. Mấy nhà này đại này lo bát sớm muộn, tâm ari lấy ba ba đấy, rồi tâm ari đó là ăn thua mà chưa ba đấy, đại đại cứ thi, cho nó rồi xóa này thì mía phải nó, thì luôn nà lấy mà chưa ba đấy, rồi đi cả lo bát sớm muộn về, đại lý của nên biểu này đã cả, thứ ba lấy luôn lo bát sớm muộn về, cô nhà này mà bảo luôn này bố, hả là, đại mà cho nó rồi lo bát sớm này bên này lo bát sớm à, mất đi u say thế mà, ở đâu mà mua hàng xịn này, mua hàng xịn đâu bao nhiêu này, lo bát cái này biếng bao nhiêu mà. Cô ấy tụi mình áp lại đấy, mà nó lo bát xong này, tại mà lo bát xong mà mình đi vào bluesin này đi là, mình lấy cho lăng áp giang bê ông lì, tôi là lưu chuyện này, lấy này lì ngáo rồi mình chui ra đây, mình lấy lăng áp giang chui ông lì rồi, lo bát cái giang bà ra bỏ, cô ấy chui ra lo bát cô xong này đam mà một bên này, xong này nó bên này lì lo bát xong này chui ra rồi là cô ấy, tại mà tôi chỉ áp giang nhiều lên này, mình lấy cho lăng la lì rồi lo bát cái giang bà này giang yo chín rồi à, đã lưu lo cái mà giang chỉ chín rồi à, hả là. Lúc đó mà biến gì đông lên rồi là đã lấy là lỗ bát đi về biểu diễn này, hả là ngã miếng cù nhì ra đi ngã lên cho lại cù không đi rồi đã lỗ bát về cô cù nhì lấy đề rồi là lỗ bát xuân này lỗ mất đi lấy đề rồi ấy mất đi là mồ hả lỗ bát xuân này nè đâu có cái tên cù nhì mà đi học prince về ôn lại tham đó mới lỗ bát xuân mà nó lỗ bát xuân mà lỗ tin lỗ gì cô à lỗ bát xuân mồ về bao lâu tụi mình sẽ biến biểu nhiều hả mà lỗ bát này đông đam đã đi ra này vì lý hả là nó tôi đúng là lỡ bác xuân này cả gọi là cô ha ấy lỡ bác xuân này thì bà lúc nào cô ấy làm mà bỏ đã đó cô ấy cầm cái bỏ biểu diễn này hả là chỉ nói đó à đi luôn nãy là mà chưa bà đấy đó đi luôn lấy từ bố bảo là mà chưa bà đấy cái đó lỡ mà xuân mùa xuân là hồ nhẹ hồ say thế mà hồ xin đi đây chỉ này tiếng lúc ngày được cô ấy bà lấy đó lỡ mà xuân mùa về cái đó chỉ nói là kí lì ta phải vô đại lưu yên mà đó, cứ là lỗ bát sư mô đại lưu yên mà, thế không biểu hiện được, cho nên kí lì ta sâu nghe, kí lì ta tam an luân này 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 này, kí lì ta sư mô đại lưu yên mà u, lỗ bát sư mô đại lưu yên mà, rồi, cái đấy tam nhị quyền của tam mà về, hả là lỗ bát sư lô, đúng cái này như đó là về, nấy về mà, đó thì luôn nói liền mà chưa bài, cái đó mình đi đúng không? Chỉ nói là tên này, ní à mà tiếng ngã mà sửa tên này. Bà đuổi lấy rồi lỗ bát sớm về đi lỗ bát sớm mua rồi xin nên em miệng đây nè em nói nó cho nên là đi lỗ bát sớm mua rồi à cho nó biết rằng cháu này chú của tiền lỗ bát sớm cháu chú cha vui là cháu chú lại cha rồi cháu chú lại tì là vẫn luôn lại biết rằng
ပြောပြောပြောသူမှခေါင်းငုံနေတော့နဲ့အမမေးလိုက်မှခေါင်းကငုံသွားတယ်သူကပြောပြောအကြောင်းအကျိုးစာပါလဲပြောအပြောတယ်မှာလောလောကူပြောကိုတိတယ်ပြောအဲ့ဒါပဲကျွန်တော်နိုင်ငံတိလဲမပြောခြင်းသလိုလိုအဲ့ဒါကလောဘမစွန့်နိုင်ဘူးဖြစ်နေသလားသူကလောဘမပြောနဲ့သူ့အတန်တော်သူမစွန့်နိုင်ဘူးသလားငါမပြောနိုင်ဘူးအကြောင်းကျတော့ဟဲ့လား လူတိုင်းတောင်သိပါတယ်ပြောခြင်းတာအကြောင်းနဲ့အကျိုးပဲအကြောင်းကောင်းရင်အကျိုးမကောင်းဘူးဒါပေမဲ့သူ့လောဘဒေါသမောဟပယ်နိုင်လောက်အောင်တော့မသိဘူးအဲ့ဒီဟာပြဿနာပဲကျွန်တော်တို့ကဟုတ်လားကျွန်တော်တို့သိတာလေးကတမန်သူသိငါသိဖြစ်နေရဟုတ်လားအဓိကကိုသိတဲ့အသိတခုကလောဘဒေါသမောဟဒီလောဘပယ်နိုင်လားဒီလောဘစွန့်နိုင်လားဒီကျန်ကျွန်တော်တို့ကအခုကဘာပေးလိုက်ပြီလဲဆိုတော့ ကျွန်တော်လုတ်တဲ့အလုပ်ကအဲ့ဒီရောက်မှအောင်မြင်မှာအဟဟိုဟာဆရာလုတ်နေတာလုတ်ပါတယ်လုတ်ပါတယ်တော့သူကလုတ်ပါတယ်ဒါပြောလေအဲတာဝန်ကြီးပြောတာဟုတ်လားဘယ်တော့ပြီးမှာတော့ဘာလုတ်နေရလဲအောင်မြင်အောင်လုတ်မှလားအဲ့ဒါတည်းလိုးတယ်လေလုတ်နေရတယ်မပြီးသူကလုတ်တာလုတ်နေအောင်မြင်ရောအောင်မြင်တာအဲသူကအောင်မြင်တာမအောင်မြင်တာကိစ္စမပြီးလေဒါဟိုပက်ဆန်လဲဘရူးပက်ဆန်တော့နိုင်ငံတော့ပက်ဆန်လေ
về chơi thì cũng ao miệng là ao miệng bao lâu lâu mới thì ha lâu chưa nào bỏ ở đó cháu nhau đi đấy rồi lại cháu nhau đi ông này mày à đấy bù lâu bao số này lâu thế thì cô cháu nhau còn lắc hẳn tì là tông cô thấy mà lấy đôi vợ đấy cháu nhau này trên tông này là anh ấy nói là gã về lì lâu bao số này là lâu bao đó là mua số này này cháu nhau thì mới đi nó bà má mà thu đấy bù cái chuyện đó thì lâu ta kết rồi để mình sẽ ăn bỏ nó lần sau này bán này mà cho hội gì đấy chuyện đó là nếu so với tiền giá là đi bán này rồi đâu có cả tiền chung gì mà đâu có đi bán trong chợ đó lỗ bát trong chợ đại đó lỗ bát xong thế rồi biểu chuyện này cái lâu thứ lâu để cô thiên nào đấy bùi anh bà luôn này lên chạy làm chạy hú là chạy bà đấy lâu thứ lâu để cô thiên nào đấy vô vậy chạy làm chạy hú là cái là vậy lười đi lười vậy thế rồi chuyện đó nếu mà cố trên này nó bùi anh hoàng hà đó ok về hà đó ta vì đó tôi nhẹ nhẹ ra đây rồi ấy tôi lúc trên này lỗ bát ba này rồi chúng nó biết chuyện này ha tôi lỗ bát cố trên này nó lại do vậy xấu này luôn như sao xấu này luôn như sao là mất đam mu rồi biết đó ta ba này không mà ngã rồi chúng nó là tê chân luôn cái này cũng mất tung tay luôn ấy rồi bùi ra đây luôn là mất bù bùi ra đây trong đi ra đây cũng là biến sống đó luôn bùi ra đây chủ đi ra cũng bị phế đó rồi ba má thui thui mới xin ไอ้นั่นน่ะอาจารย์จู้ไอ้อะสโลตีตัวเองโมหะใหญ่เนี่ยโมหะใหญ่รู้สิโลภะก็เลยใหญ่ตัวเลยไอ้เนาะย้อนย่าเลยสว่าเลยกูรู้แต่อาจารย์เตียกูอ่ะย้อนมาแต่อาจารย์เตียขึ้นเลยย้อนไปแต่จูเตียขึ้นเว้ยผิดละไอ้เนาะที่ย้อนเนี่ยอาจารย์เตียกูอ่ะเตชะจิอ๋องาเตียมาลงไม่รู้เว้ยเตียรู้อัตตัวรู้จิรู้ผิดตัวละเว้ยอะมันที่รู้สิโดดมาเลยไม่ผิดกูงามาตันมุรู้บ่ารู้จิรู้เลยไม่ผิดกูหละอาจารย์เนี่ยอโจอมันตันตีดาโมหะ
ตีเนี่ยตัวบาญญ์ตัวเราโมหะญญ์ตัวเราเอ้อเจ้าอโจ้ก็มันๆกันๆตีได้ตีได้ตัวบาญญ์ตัวเราโมหะญญ์ตัวเราเอ้อเจ้าอโจ้ลีတော့ด่าเว้ยだแม้โลภะโทสะโมหะเนี่ยเสร็จๆปะเจ้าอโจ้บ่บ่มีติบิ๊ดอะเจ้าอโจ้สว่าบาแลเจ้าอโจ้ก็มุติบิ๊ดโลภะโทสะโมหะเนี่ยเสร็จๆอยู่ผีสู่บาเอ้อนอกซุงนี่ผีอ่ะมาล่ะเฮ้ยอะหล่อมาเอาซุงนี่ไล่เลยใส่ยัดสิติ๋นเตียก็ยี้ติ๋นอ๋อมาลีผีบิ๊ดอะเ
loba do da mua này, bolu sẽ sẽ đi à mang của mình đi, loba do da mua đi cha, chồng chưa đi cha, ấy nó cứ chỉ lo chuyện mà bên này, liên luôn mà bên này, hả là, xe à bơi ra là luôn này à, chui chui mà hú, ấy luôn, chỉ biết cái loba do da mua mình đi là tự đi đấy cho mà, chồng chưa đi là đi đấy cho đấy, ấy nó cứ sẽ sẽ bây giờ mà đâu khai giao này cho nó loại, ấy nó cứ mình sẽ sẽ đẹp, ấy là về, cho nó biết nhà rồi à, ha về, phía tiền bây giờ, rúm tiền bây giờ cái mà chúng nó nhảy này mà ăn lùi bò mình đi uli, chúng nó nói sinh ra đấy nhá ăn lùi mà chơi uli, chúng nó nói trong chỗ này bây giờ bây giờ, hả là, chỉ lo lâu quá đâu ta mua anh ấy không, đã lấy đôi giá đâu mà, chúng nó nói sai lùi bò này mà u, lấy đôi giá giá bò này đó, nó không phải, thấy không, thì trong chỗ này khu đất mà nia mà, sẽ bán con này ra,
ကက်ကက်လို့ဟုတ်လားဓမ္မနေရာမှာမှာအကြောင်းကျိုးဆက်တွယ်ပုံလေးကိုနီးလေးနီးနဲ့ဒီပြိဿတမုပ္ပတ်ဆိုအကြောင်းကျိုးဆွတ်နေမှာနီးလေးနီးကိုသင်ပေးထားတာအဲ့တော့ပထမဆုံးကမနေ့ကသင်လိုက်တာဧကတ္တဆိုတာဧကတ္တဆိုတာမိပုလို့ရေးပူတယ်မိလဲပူရာရေးတဲ့ကိုရောက်သွားတယ်အဲ့ဒီသဘောပဲမိပုလို့ရေးပူတယ်အဲတခုတည်းသဘောတော့ပဲဒီဘဝလည်းငါပဲနတ်ဖြစ်လဲငါပဲတခုတည်းသောသဘောဖြစ်နေဟောဧကတ
mi bù rè, ye bù rè, so mi rè ma phit tè, tì zò tè, dà mà nè lè xin bì, tì zò tè, bì hà bù mà tì tà. Bù rà, tò nè, bà lò bù nè, ye bù rè bè tì tà, mi lò ngà lè nè, mi chò ngà lè nè, yì lò bè tì tà. Mi lò ngà lè nà mò, mi chò ngà lè nà mò, bà xì lò, lè xì tè xì lò. Ê rè mè, ye à bù rà mò, ye à ì rà mò, bà xì lò, tì zò tè xì lò. Hà, tì lò tì bù tò, lù tè kì sà mò bù. Chì nà rò, tì lò tì mè xin zà mì bù. Bà lò kè kè nè nè, so à. Aku ada di, oh, taji lewa ya, percaya ni awo ya, tizo ya, wayo ya, piwa dah, lolo lipsin, bobo lipsin, jenar dua. Ma dah lego, alusin, aku bayi mesti ni lulusin ni dia. Ha mau bu, belum mah mesti ni mu. Kalau diklias itu dalam mesti ni, mijang le mesti ni, milung le memang mula pokok dia kola. Pia, mijang ni milung ni leh ni le. Mijang milung leh na mesti ni, leh na mijang milen. Klias itu ada tu belum mah mesti ni. Aida ni, ye pura ira roti ni, tizo dah tu belum mah mesti ni. Pia apa ma? Ai tizo da go ti lo ti tizo da ka phit de niya ma bae chauk pyaok de be ma ku pyaung yin ma shi bu da ma lo mi bu lo ye bu de so khwat the ma the da ye au ka mi bu be mi bu lo ye bu da lu dai ti de da mae chin lo blo thin ga le di mi de ya a pu ga ye de go ku twa de di lo bae sin sa da phin ha pwe ma mi de ya a pu ga ye de go ku pyaung lo mya u mi de ma bae ti so a chauk pyaok da da mae ye blo bu la le so ye e de so a ba ti tu ye ti zo de jang e ni da ai e ye ti zo de ni ya de ma pu de ti zo de ti phit paw la sa thu la lo ye ya pu la da di lo ti kwin ya lwe de ki sa ma bu chan lo da da ba mai a lo ye de ma pu de ti zo de ti phit paw la au ka mi so de a chang daw kin lo mya au mi ma pe bin na bro ma ma phit bu da chang mo lo di na khu ye sat sat paw ma a lon taim mwe de ne ne de a ra ti ma di bwa ti twa de su ti nau bwa paridri phit de di atet kaung nya thwet daw da mho u chin daw sin sa yin di bwa le nga bae nau bwa le nga bae mi de ya ye pu da yi ya ho wa ye de ko ku twa de ai dai mae chin daw di bwa te twa yin win yin kaung lay pya kaung atet kaung le ya thwet twa bi nau khanda de ko byan win ne ai a tu tu bae sin sa bon wa da tabawa ti ya yi bi chin daw dai mae chin daw di lo tabaw ma paok khe bu ai daw ma mi de ya pu da mi de ma bae chauk pyaok de mi de ya te twa အဲ့မဲ့ရေတွေကတည်သောဟာသူ့သဘောသူဆောင်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်လာတယ်။အဲ့ဒီမှာသုတိချိန်မှာကျွန်တော်ယုံနိုင်တဲ့အလုံးဒီမှာပဲချုပ်သွားတယ်။ဘယ်မှာဟိုဘက်တစ်ခုကိုဘာမှမသွားဘူး။ဒါပေမဲ့လည်းဒီဘက်ကသုတိပြစ်လိုက်တယ်နဲ့ဟိုဘက်ကပရိသေရေဆိုတာသူ့သဘောသူဆောင်ပေါ်လာတာပဲသဘာဝတရားတစ်ခုပဲ။အဲ့ကျွန်တော်တို့ကဉာဏ်ထဲမှာဒါကြီးကပေါ်လို့မတားခက်တယ်။မသိဘူးလည်းတားခက်တယ်။ဟုတ်လား။ဒီပရိသတ်သမုပ္ပတ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကျိုးဆက်နယ်ဖို့နီးလေးနီးဆိုတာအလွန်နဲ့နေတာ။လွတ်လွတ်စိတ်ထဲမှာလွယ်လွယ်လေးသဘောပေါက်ဖို့ဆိုတာခက်တယ်ဟုတ်လားတရားကိုအခုတခါသဘောမပေါက်လည်းမပူနဲ့တတိလီလောင်းသဘောပေါက်ရင်ကမစိုးဘူးအချက်ချင်းသဘောအခုလည်းသဘောပေါက်တယ်ဆိုလည်းဒါတော်တော်ပါရမီရှိတာပဲပြောချင်တာကကိုယ့်ကိုယ်ကိုအထင်မသိနဲ့ဟုတ်လားနော်အဲ့တော့ဒီဟာလေးတွေကသဘာဝတရားလေးတွေပဲကျွန်တော်တို့ကဒီလိုနားလည်ရမယ်ဒါမနေ့ကရှင်းပြပေးရအဲ့ဒါကိုဧကတနီးလို့ခေါ်တာဟုတ်လားဧကတနီးဆိုတာတခုသေးတော့သဘောလို့ထင်ရတယ်ဟုတ်လားဒါပေမဲ့အကြောင်းကျိုးဆက်နေမှုကရှိတယ်ဒါပေမဲ့လက်နာနတ္တဆိုတာမတူတဲ့သဘောဘလို့မတူရတော့လူဝါယုံနိုင်လူယုံနိုင်မဲ့နတ်ယုံနိုင်နဲ့မတူဘူးအကြောင်းကြောင့်ခွေးဖြစ်အောင်ခွေးဖြစ်တယ်လက်လက်ကခွေးပရိသေစိတ်ဖြစ်တာမဟုတ်ဒီဘက်ကသုတိစိတ်ဖြစ်လိုက်လို့အကုသို့အကျိုးကြောင့်ဟိုဟိုဘက်မှာခွေးပရိသေယုံနိုင်ကြီးတော့ဖြစ်တာဒါပေမဲ့လူနဲ့ခွေးမတူတော့ခွေးလက်ဖြစ်ရောအဲငါငါနဲ့မဆိုင်ဘူးဖြစ်တော့တာနဲ့လက်ဖြစ်ရောကိုယ်လက်သဘောကြောင့်အဲငါနဲ့ဆိုင်နေဖြစ်နေတာပဲနော်အဲ့တော့အမှန်တော့သဘာဝတရားတစ်ခုကဒီဘက်ကသုတိစိတ်ဖြစ်လိုက်တယ်နဲ့ဟိုဘက်မှာပရိသေတွေတစ်ခုဖြစ်တယ်ကုသိုလ်ကြောင့်ကောင်းတဲ့ပရိသေတွေဖြစ်မယ်အကုသိုလ်တွေကြောင့်မကောင်းတဲ့ပရိသေတွေတစ်ခုဖြစ်သွားတာပဲဟုတ်လားအဲ့ဒါကိုနားလည်ရမယ်အဲ့တော့ပြောချင်တာကနေရာတကာကြည့်ရင်ဒါပဲမျက်စိနဲ့အစင်းနဲ့တိုက်တဲ့အကြောင်းတော့မြင်သိကသူ့သဘောသူဆောင်ပေါ်တာကျွန်တော်ထဲမှာရှိခဲ့တာမဟုတ်ဘူးဟုတ်လားအကြောင်းတရားတစ်ခုပြည့်စုံတယ်နဲ့အကျိုးတရားတစ်ခုကသူ့သဘောသူဆောင်ဖြစ်တယ်မျက်စိနဲ့ဆင်းနေတယ်မြင်စိတ်ပေါ်တယ်ဆိုတာလေပြင်းတောင်ပြင်းသေးတယ်ကိုသိတယ်လို့လည်းမဟုတ်ဘူးမျက်စိနဲ့ဆင်းနေတိုက်လိုက်တာနဲ့မြင်စိတ်ကြည့်ကသူ့သဘောသူဆောင်ပေါ်လာတာကျွန်တော်က
ดำรงไอ้เมียนไส้ก็บรูปายแล้วก็บรูมามาปายมูแล้วติยอไอ้ปายเนี่ยงาเมียนเนี่ยเมียนน่ะงาซื้อแล้วติ้งไปได้โลบะญิ้งตัวเนี่ยตะคาได้นิพพานยกน่ะเดี๋ยวจินน่ะเตียจะเอาลวยล่ะสิ้นซ้าบ่แม่ลูกจินน่ะญัสสิเนี่ยสิเนี่ยลูกเมียนไส้บ่ได้ตื่นลูกย่าล่ะเว้ยหละถ้าตัญญาเนี่ยมาตาถ้าใบแม้ทีนี้กูจินน่ะบ่ปายมูลูกต้องแต่ส่งแฟ่ผัวลูนี่ล่ะเตียอี้จี้ล่ะดำรงเตียบ้าจองไม่ย่าจ่าเราซอไอ้ลูกต้อง
ပြပါရဆိုတာဂါထာရုပ်ပေးစရာမှန်တယ်မှာပေါ်ပါစေအုံနေပါခံလို့ဆရာလည်းမလို့ဟုတ်လားအ
mang ngôi bốc bốc ha bông gì bò đan để lướt xả mà lướt u à bây giờ bây giờ tôi bảo trên sáng xả đá đi tìm bê cái bà đấy nó ạ cái nào đó ạ đấy mà đi ha đi ha lùi đấy cũng mèo khép cái đó đi ní lên ní rồi đi ngay ra tiền lướt đất rồi lướt trôi ra mà lướt u bây giờ nè ra đi đấy ha đi ha lướt nén nén đấy khép khép đấy đó ha là ai đó phiền lắm mà tiền nhiều muộn phiền tiền bây giờ mấy đời mà tiền chứ mình đã phụ gì đi đi ai ấy chơi nên là cầu nè nhảy cầu nhà này đó là riêng đi ở lừa đàn này ở đây là nhảy lâu già rồi bọn nó ăn say già phát đẹp chứ gì trên này cái đó đi đi ăn đi luôn chứ bà má bà bà mua luôn đi rồi đó khét sâu mà bây giờ là sao bây giờ mà khét sâu đi ăn đi ăn cũng bình đều bây giờ là ai mà nó qua được qua từ nào rồi nên từ đó gì là bỏ cái mẹ cứ mà tu tiền từ nào rồi chứ rồi đàn tiền là mà lười về rồi đó qua bên mẹ nào bảo tu nhà nào liền bây giờ này luôn khét ở trên này, ta khai lên là nào lên vào một đoạn, cái nào lên thật thật bây giờ này, đó là, bảo luôn khét luôn luôn, đó là, bảo luôn là gì, chỉ nói cho phía bên bảo lại, bảo ra cái nhà sinh ra tông tết này ra phía mà đi bảo mà lại đó tông tết sinh ra chừng, nó mới chừng sinh ra chừng, bảo luôn là sinh ra chậm, đi luôn nè rồi, bảo luôn đó mua bảo tông tết xong phía đây đây, chơi này lễ chơi này, bảo ra cái thứ thứ mà nhà cái mà tụi lê chân đi à ba bây giờ cứ xem bây giờ là liu sẽ quên được giá bao nó không phải bari bây giờ này mà làm được tụi reject anh lo bị lại đó ba má lại khăn sinh ra chân này lê chân mà siêu bố bố này bố bố giá rồi lão gà bây giờ lo về tay sinh ra đẻ đẻ lê chân mà siêu hả là lại khăn bây giờ trong chỗ lê thì sinh ra đẻ đẻ hả nè đấy nói chung là tay về chi lại là tay mà sinh ra này nọ ông nó gặp mà này nọ ông nó gặp trông đòi này được lấy học cho nó gì anh nói chuyện nào được đã lý đấy cô, hả là đã khép bài đấy, do chị nà sẽ chứ nà lại chứ má, nà lại mà khép bài đấy. Ấy đó, áp nhà bà rồi, nhà má sai xem luôn. Ấy đâu, má đi xe đâu phía ấy, đi ra đây mà, nó xe đó được phát gì vậy? Thì nó đồ nhái phát cái bài xe, má đi xe đâu ít sao cũng phát được. Ba lý ba cái lề rồi, chứ nó ăn lụt cũng phát lụt về đâu xuất thùng này nè. Đi chú cháu đi à đấy chú đi à của cô viên xong thái chứ lấy mình xỉu đấy xe đó gì đó đi cháu đi à vậy chú đi à của cô viên xong thái là ngáo mũi lại ông mẹ cô viên xong lại ông mẹ rồi mình xỉu chú đi à vậy là ngàn lá xây nó ngàn thoát lại ông mẹ rồi ấy luôn mình lấy mình xỉu rồi thì nè cháu đi này lấy câu đi lấy mẹ rồi đi đang của cô viên xong thái là mình xỉu đi lấy thì à tiền giá là á con nào cho biết xe đó gì thế mà chỉ nói lùi đấy của mẹ yêu rồi thì nè chỉ nói lùi thế đi à vậy nhảy nó khu này bao lâu mà mẹ yêu đi ở đây đi lại thế mà cô viên xong ra chứ làm gì vậy? Lúc đấy lúc gì là đi đây nhá, đi cô viên xong ra là mới thoát lại là mau vụ, thoát lại mà luôn. Ai đây mà đi miền lâu nữa mà miền tây xí là mau, đi miền lâu nữa miền tây chỉ có cô viên xong ra là mau vụ. Chẳng đây xem lại đây này miền tây cả là đi thoát lại mà tôi bảo với đáp chưa rồi đấy. Ngã thoát lại ô mà luôn, tôi mà lại ăn say xỉa mà luôn miền tây cả là ngã miền lâu nữa xin ở đây nó ngã nó thoát lại ô mà cô viên thoát ra lại ô mà, ai lúc sập bom như là miền tây mà mới xỉu. Tính tòa bà, tòa bà hoa đi hà lý đi hà, đã sang chế. Lên quay gì, mong nhau là đi. Lên quay lại đến này, đi, lên nhà là ngạc mong phía hàng lâu lại ông mẹ. Lên quay đến, lấy này quay gì, lấy gì là mong phía hàng lâu mẹ lùm, tòa bà mẹ xíu. Mong nhà là ngạc, lấy quay lại đến này, lên quay lại đến này, ngạc, quên nó nì à dù lại ông mẹ. Chứ nó nì à đó dù đất là. Tán xin này, lưu lưu tòa bà lâu lại đó. Nì à quên dù lại đó. Ấy là bà bà bà, ngạc nì à quên dù lại ông mẹ. Ấy đó, liên quan lại đến này, mong á, sát thu lại ông mẹ rồi, ấy lùi bia bà em mua đồ không biết gì, liên quan lại đến này, mong tôi đồ giàu bây giờ ít tiền, bà bia bà mà mới xíu, tao bảo hoa đi hay vậy, thế là, ngàn lâu lại ông mẹ rồi, ấy lùi ham nhiều cũng mới xíu, biểu hiện này, tao bảo hoa đi hay vậy, tôi bố tôi xong chuyện này, tao lâu nãy là cái đấy, thế là, nãy là vô mà rồi, đang ngã cố xây đi à, tao mà đi ali này, qua đi theo của sinh nhân tông tên này này, đi theo cái gì mà, theo cái của cái nãy là làm à, cho nên là cứ cho nó biết đấy, cứ cho nó biết mà giao là ngã thâu nhiều mà thâu nhiều giao mà ngã thâu lại cũng về lưu lưu sẹo cũng mà lưu biết chưa nè, là ngã nếu tại này giao cái làm chi này mà về cứ giao bả mà bả la say sẹo, tiếc à đi na gì đã biết chưa nè, là cho nó là bây giờ chỉ lâu lại về lưu cho nó say thì mà chịu, biết chưa nè say phi lại thì bây giờ cả lâu cái làm chi phi này đã, cứ ăn lưu thì mà tha lưu. Sẽ bảo lâu thì anh đi hà lý thì cứ tiêu à sẽ bảo lâu cha đang nghe lên rồi bà má mà u ấy à thà rồi nhớ lúc nãy phun gì lên nè miếng mi đây chuyện nè ha
กูอ้าลงอ่ะไอ้อ่ะถ้าเมียลงพ่นเมียนน่ะเว้ยบรุตรีมามาทาเว้ยเนี่ยงาเมียลงพ่นน่ะเนี่ยเมียมีตาขึ้นนี่เลยตรีท้ามีตัวงาเมียเอาบ่มาลุเสียมันโลบ่รู้สว่าไอ้อ่ะไอ้อ่ะถ้ามาสติตัวล่ะกูไอ้อ่ะได้เมียลงไม่พ่นมุล่ะเสร็จแค่บ่พอเลยเอ้อล่ะเว้ยกว่าล่ะเว้ยเสียบอกจินน่ะเตียอ่ะเว้ยสิล่ะมาหมอบเว้ยเนี่ยเสียดีสาธิตีได้ล่ะหมอบได้อยู่เนาะ กกกดาไอ้หลูนี่สติล่ะเออပြောจินน่ะไอ้จังมามันเนี่ยมาปုံยิบปอดูแล้วมันชื่อยาเลยนะปุ้ยก็ปอวิดาไอ้นี่สารีช่อยีล่ะเสียบาล่ะเสียกาดามันชื่อยอกเปาะมันเนี่ยมาปုံยิบปอกาถายุบไปเสียแล้วไม่รู้องค์คันองค์ยุบเสียแล้วไม่รู้มันก็ปုတ်เสียแล้วไม่รู้เสียไอ้นี่ยีไปไล่เออပြောจินน่ะที่เอาสมมุติปอกอะมันน่ะไอ้น่ะไปจังมาด่าอยู่ဖြစ်เนี่ยนี้เลนี้ဖြစ်เนี่ยပြောจินน่ะนี้เลนี้ဖြတ်จีบาล่ะไอ้น่ะนี่บ่รู้ปอมเ
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဘာမှမလုပ်ဘူးဆိုတာအနတ္တပဲပြောနေတာကအကြောင်းတရားပြည့်စုံအကျိုးအဖြစ်ပြီးသားပဲနားနဲ့တာနဲ့တိုင်အချမ်းပြီးသားပဲဘာမှအထုတ်နေစရာဟုတ်လက်လက်ကျွန်တော်လုပ်တယ်ဆိုလက်လုံးအောင်ကျွန်တော်ဘာမှမလုပ်လုပ်ချင်တဲ့စိတ်ဖြစ်လိုက်တယ်ကျွန်တော်သဘောဒီအဲ့ဒါလဲဘာလဲဆိုတာရှေ့စိတ်နောက်စိတ်ပဲနောက်စိတ်မှာသတိကပ်သွားတဲ့ခါကျ လုတ်ချင်တဲ့စိတ်ဖြစ်တယ်လုတ်တဲ့လက်ကြီးဖြစ်သွားပါလားဆိုတာသူကရီယယ်လိုက်စ်ဖြစ်သွားတာမျက်စိဖွင့်လိုက်တယ်မြင်မိသားဖြစ်သွားတာပါလားဆိုတာဖွင့်ကျင်တဲ့စိတ်နောက်ကနေသတိကပ်လိုက်တယ်မြင်တဲ့စိတ်ကြီးကသူ့သဘောသူဆောင်ဖြစ်နေတာဆိုရှင်းစိတ်နောက်စိတ်ပြအမှန်တော့သတိကပ်ကုန်တာသတိကပ်တော့ဓာရီအကုန်မြင်ကုန်တာပေါ့အမှန်တော့အဓိကရှင်းစိတ်နောက်စိတ်ကိုသတိကပ်ဖို့ပဲတကယ်လက်တွ
ဟုတ်ကဲ့ဒါပဲလေလက်တွေ့လုံငန်းအဲကျွန်တော်တို့ကဘာမှခက်တာမှမဟုတ်ပဲနဲ့တကယ်အတိတော်တဲ့ခါကျတော့ဒါပဲလုပ်ရတယ်ကျွန်တော်တို့ညနေမှတည်းကမပေါ်လွင်ဘူးဖြစ်နေလို့လက်တွေ့လုံငန်းစင်မှာအဲ့တော့ဒီအပြပါရဆိုတာလေးကအလွန်နဲ့တက်ပဲကောင်းတာဒိဋ္ဌိဒိဋ္ဌိဆိုတာဒါကြောင့်မငါသွားတယ်ငါလာတယ်ငါထိုင်တယ်ငါထိုင်လို့မဟုတ်ဘူးထိုင်ရင်စိတ်ပြလိုက်တယ်နဲ့ထိုင်နေရုပ
ပြုတ်လို့သူပြီးပါနာငါထိုင်လို့ရတယ်တတိယုံနယ်ကြီးကိုငါထိုင်ခိုင်းနေဖြစ်ဟိုလူတယောက်ကနေထိုင်ထိုင်လို့ထိုင်ရတာလေအဲ့လိုသူများထိုင်ခိုင်းလို့ထိုင်ရတယ်လို့ပဲကျွန်တော်ငါကပြောလိုက်တော့ငါကထိုင်ဆိုရင်ဒီယုံနယ်ကြီးကထိုင်ရတယ်ဆိုတာဒီဟုတ်လားအဲ့လိုဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော်တို့မှာနော်အမိန်ပေးသူရဲ့နိုင်ငံသူရဲ့ပြုတ်လို့သူရဲ့ခံစားသူရဲ့အာဒီလိုလေးရှူတော့နေရစဉ်းစားနေရက
đâu bùa khăn ra nè ngã ngã khăn ra nè ai chỉ nói gì lúc chuyện nè ngã ngã khăn ra luôn nhau vui gì nào về khăn ra là ba khăn ra là nó lúc mà câu này ai cũng khăn ra chứ nào mà câu này ai cũng khăn ra chứ nào là ai đâu vào lỗ bạc ba nè à xí hàm hiếp nhà mày ba ai cũng khăn ra chứ nào rồi câu này ai làm mà câu này ai cũng khăn ra chứ nào hiếp nhà mày xí hàm phi nhiêu nhà mày xí hàm câu này ai cũng lấy khăn ra chứ nào mày bảo u mà câu này ai cũng lấy khăn ra chứ nào mày bảo u tu ở trong đại sai nhỉ câu này ai cũng lấy khăn ra mà phi được mà câu này ai cũng lấy khăn ra mà phi bài được bao câu này à bị bị ra mày ai đó ai chỉ nói là cô bảo câu này ai cũng lấy khăn ra chứ nào rồi lỗ bạc ba nè chỉ nói đó à hả là ai đó cô mà lén xong mà cái lén đó mày câu này ai cũng lấy công đôi ba thì lúc xuống đâu rồi là đâu khả về ai đó ở trong đại sai câu này ai cũng lấy bò mà phi được mà câu này ai cũng lấy bò mà về chỉ nói biểu chỉ nè chỉ nói này nghe rồi thì ai giàu được rồi là câu nào lấy sao gì vậy là hả là mấy bông này đưa ra mày đi gì miếng này đưa ra mày lấy trái này lấy đưa ra mày ok đi lấy đưa ra mày đấy mà tiếp bên này lấy đưa ra mày sau câu này lấy đưa ra mày cá câu này lấy đưa ra mày mà câu này hay lấy miếng ra mày rồi chỉ nói đó tôi đi ai giàu câu nào đi lên nấp gì mà bọn mày đi ăn mày ào ăn mà câu này đó đâu khác gì tôi mình đi chỉ nói đó là đi mà tôi khác đâu khác chỉ nói đó này nghe lấy sao gì anh em trong tay sàn chiếc bò này trong cái chiếc bò này rồi bả mà đồng lỡ xe mà lỡ luôn câu nè vô chuyện nè ô ấy đâu mà câu nè lại câu nè đi truy ba thì lừa sư đoan luôn miệt luôn mà câu nè đi lại mà truy gì mua lừa bỏ mà miệt không hả là hả ấy đâu chuyện đó lúc mà trong tay sàn ấy câu nè ao nè truy lại câu nè quỳ nè liếp chiếc đò mà về mà câu nè ao nè truy lại mà câu nè quỳ nè liếp chiếc đò mà ấy bò mà chuyện đó rồi hả chú chơi lừa già không mà miệt bảo đấy nếu là biểu thì này, cái nào mà câu này ăn lừa chỉ là mà câu này ăn lừa chỉ là câu này ăn phải là dưới xe vậy thôi, chứ nó đó mà
chứ nó là thì bỏ cho khu chắc mà lão xia chỉ lão máu này đâu cố nhảy này mà bỏ luôn mà là để ưu sinh thêm mà ạ nó là ấy đó con số số là của chứ nó là con này về lưu trình này ấy là quả lỗ bạch trên ấy đó con này là cháu chú về con này này tuyên là mà lưu trình lúc gồm nhau trên mà bè số là này tuyên lưu trình này đồ cao này mà bỏ trên lúc gồm nhau trên mà bè cháu biết rồi ấy chú đi khu trên này mà bè nó là ấy đó của bà lưu lại nhen lưu lại đấy thì cái thế mà nhen nhen mẹ nhen cái gì đó mà moha moha này bà biết là moha biếng làm moha biếng này thì ai cũng biết luôn cô ấy thì là lỡ bà đó là moha nhen này suy ra ngay sinh ra bây giờ cô này bà sinh bi mà lại sinh bi ra lì điều này lỡ đó đấy lỡ bà đó là moha thì nó mình chỉ tuổi trên nóc thì luôn nán để làm mà biết bà ấy đó áp giá bà ya ní số ra cả chứ nó nói thì anh đã về câu này ao này đuôi là mà biết gì nè à, mấy anh chị này, mấy anh chị la chuyện làm la chuyện nhau là, biết la chuyện làm la chuyện không là, thì à, ấy là vậy, thì à, quỷ thần thì là xem nó đưa mà thì à, đi theo nhau nè, cái mấy anh chị la chuyện làm la chuyện không là, ấy sao tiền biểu, ấy la chuyện này rồi mà lỗ bạc chứ nó đóng là lỗ bạc miếng ba này là, mấy anh chị này, mấy anh chị này rồi tôi bảo luôn là la chuyện nó tiền nó sẽ nó phải lấy là. Ê, quả lỗ bà bán đi mà tự nhiên. Mà đi dấu cả đi dấu về bộ ra bà đi bà mà chú ra mà một phần này. Đi dấu chứ đi ra là chứ làm nhau, đi ra số chứ nó lấy. Mày ảo, đi ra bè, đi ra lấy của bè xin bì ông. Đi ra bè lúc là bè cô nhẹ nè lì. Bè mẹ chứ nó là ế là lùi tì ra mà hù lỗ bà đó ra. Mà xin bà biểu lại tôi mà chạy hù. Ê, xin cảm ơn chí hù, xin cảm ơn chí đọc rồi ta. Cô hù tì ra mà hù. Ê, nhìn chốc đề lùi là bông năng mà chả ra. Mà cô bông mà là ra. Sẽ bị nhét đây liền là bố của mình là ưu tọa biết điện tiến nè. Ông phải là cô ấp bố mình là đâu mà tìm xin. Ấn lộ xin nè. Ấn lộ xin nè. Chứ nó mà lỡ bán nè. Đó ra nè. Mà mình tìm là mỏ hả xì ra. Ừ, chó xin nè. Hả là. Ồ, mà tìm lỡ xin. Thuy tìm lỡ xin. Thầm ngã bà lưu lý xin bìm lại. Cô ấp lỡ bán đó ra mỏ hả nhảy bì đó. Lắp chinh lỡ giá ra bê. Mà chí à đồng mà lỡ bán đó ra mỏ hả. Bà mà lên mà tìm ưu. Hả là lỡ bán đó ra mỏ hả nhảy ông bà lưu nà lông tìm mà lê. Mà tìm ưu lết rồi mà tìm về nè. Bà đi tìm ăn lúc giả đà đúng. Thì em vô chết à. Thay vì ông phát đi nè tù ra. Thảm. Thay ngô ngá bè nè lấy mà cho chết nè. Thế là bà lâu chân mà không mà tìm ưu chết nè. Bà chết à. Dì vệ chết bèo. Dì vệ chết mà mà tìm. Dì vệ chết là lâu bà xôn mù bè. Đi lâu bà bà nhau chết à. Mà mà tìm ưu chết à. Mà tìm ưu bà mà bà lâu mẹ à vô lô tì lây đà nè. Bà nhìn nè lâu bà đi. Nhìn đò đà bè nè bè mà bì bì. Đà. Ấy là lý tư là apply nhé. À cũng lưu lưu dạ. Vô chừng là bà lưu lưu. Cái thầm mê xa đó bè sổ bà yên chí dạ. Hên chí dạ. Hên chí bì xây xe mà lưu nê lê. Cô cháy đà bà con là bà con là hên à. Chứ là đó bà điên là mẹ là lô bà đẹ. Mẹ là ưu đẹ. Vô chừng là. Cái sổ dành lịch khu huyên chí bè sổ lưu chừng là huyên chí bà bè. Xây cả bà yên chí lê. Cô lưu chừng là bè chí là bè. Lỗ mà cả mấy bạn nè, chỉ nói là, cô nét tin đồ đấy, rồi hàm yêu này mà thua u, biểu chỉ nè, lỗ bây đó ta mong anh nhìn này siêu lăng ngầu à, chỉ nói là mà thua này đi u, thế là, bà má khai chỉ một, xem biểu chỉ nè, nhìn xin số anh tin á là, ấy là u phim đấy mình nè, apply mà lỗ lông này, thế là, à đi đi cái này, ấy là đâu mình lỗ bây đó ta mong anh nhìn một, lết tui mà bị lỗ đông này, rồi lết tui mà tôi xin ra anh này cho mà đi công ô thì, là đâu mà ngã tháo rồi thì chả chém mà về rồi, ô chỉ lỗ xin ra mà. Ấy đó chứ nó là ta kết của gì nhìn hạ ổng tiền hạ mẹ ta kết miệng lưu chinh ấy ta kết dòng bà lưu lông lên rồi có gồm đi bà gắn đi chú ra là lên ấy cứ là lưu lưu vô đây bế toán lưu bế dòng mà lưu chinh nó đấy dập dính gì ai phiền chứ nó nói ta kết dòng này vô chinh là chứ nó đâu mà ấy lưu chinh này lưu ấy đó đi gà lưu bà đô ta mô à sửa ấy hà lê tức hù à hả là đi gà đà mà trí bà đà nà tông mà lê đi gà gà biến gà lưu nà ủ rìa xì tì phì duy biến đó lúc nào bây giờ vui ra chi à mẹ vui ra ở tiền à mẹ cứ lo nhảy nè mà chỉ lo mà bỏ ra vui ra qua anh này này thì lo xe chỉ lo biếu này ra qua qua vui ra anh này là bom mà là đều tam sinh chi thì chi vậy tam nó sinh sinh nó sinh của sinh trên đam trí chi thì chi vậy ở đó nó sinh mà trí mới sinh kí lệ đàn này mẹ trí sinh kí lệ đàn này mẹ tam lo trí chi thì chi vậy sinh sinh nó sinh của thì mà trí nhớ số phải đi trả gì đó đi trả hoa hả là phải mà đâu tam sinh chi thì chi rồi chi cũng tiền hả là vậy nói cho nó trí tam sinh thì luôn nã lệ cái đó hả trí chi mà sinh nhà mà bỏ thì luôn nã mà phụ sao bị hóa trí bữa nào đâu phải để cả mà vui ra rồi vậy nói tiền hả mà cho nó vui ra tiền hả mà
ဝရိယရှိသည်ဖြစ်၍ဒုံလဝရိယရှိသည်ဖြစ်၍ပြင်းစွာပါသည်ရဲ့ရှိမှစာလဲတခြားကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီကြောင်းကိုကောင်းကောင်းကြက်တာမဟုတ်ဘူးပြင်းစွာလုံလဝရိယရှိသည်ဖြစ်၍ပြင်းစွာပါမှကျွန်တိုင်းမရကျွန်တော်တို့အခုကပြင်းစွာဆိုဘယ်လိုဖြစ်နေတခါလဲပြင်းသွားတာပေါ့နော်ပြင်းသွားလုံလဝရိယရှိသည်ဆိုတော့ဩဒီဝရိယခပ်ပြော့ပြော့နေလေရတာပဲအဲ့လိုထင်သွားတာအဲ့တော့ပါးသောရာရင်းနဲ့ရပ်ပင်းနဲ့နည်းနည်းပမားသွားတာစက်လုံးမပေါင်းတတ်တော့နော်အဲ့တော့ကိုရေးလို့ရှိရင်ပြင်းစွာဆိုဘယ်လိုရေးလဲသိလားပါးသောရပ်ပင်းငါတာပြင်းစွာဘာလို့လဲဆိုကျွန်တော်တို့အဲ့လိုဖြစ်နေလို့အဲ့ဒီကနေဘာလို့မှာပါးသောရာရင်းငါတာပြင်းထန်ထန်လောက်ရမယ်အဲ့ရပ်ပင်းနဲ့ရင်းနဲ့ရပ်ပင်းတော့မှဘယ်လိုအဓိပ္ပာယ်ကွာသွားမှန်းတော့မသိဘူးကျွန်တော်တို့ကအဲ့တော့မြန်မာစာလက်မတက်ပေါ့နော်ဘာတက်လဲအမှန်တော့တော့ဘာမှကိုမတက်ဘူးအသက်ကလည်းဘလောက်တယ်အချိန်နဲ့အသိမကောင်းတော့ဘာမှမဆိုကျွန်တော်တို့သေချာမလုပ်ခဲ့တာ systematic စနစ်တကျဘာမှကျွန်တော်တို့မလုပ်ခဲ့ကြဘူးဟုတ်လားသင်ကြားတာလည်း body boy ရောပဲလိုက်နာတာလည်း body boy ရောပဲအားလုံးကအမပြောရင်တော့မြတ်စွာဘုရားစိတ်နှကန်းနဲ့ပါပြောင်တယ်လို့ပေါ့နော်အမလေးတို့ဖေရတို့ပြောရတာတို့သာသနာအာတို့ဗုဒ္ဓဘာသာအကျွေးကြော်လိုက်ရတာဟုတ်လားအာဒါပေမဲ့လည်းလုပ်တဲ့အခါကျတော့ဒီလိုသည်ပဲကျွန်တော်တို့ကဒါကိုကျွန်တော်တို့သေချာယူဆရမှာဖြစ်ပါတယ်နော်အဲ့တော့ပြင်းစွာလုံလဝရိယရှိသည်ဖြစ်၍တမ်းပင်ရှိသည်ဖြစ်၍သတိရှိသည်ဖြစ်၍အဘိဇ္ဇာဒေါမနတ္တစာဤဖြစ်နေလောဘဒေါသပဲပတ်တာအဘိဇ္ဇာဒေါမနတ္တလောဘဒေါသကိုပယ်ရအဲ့တော့မှလှကျင်လာဆိုဆရာရဲ့လှကျင်လာလည်းမဟုတ်ပါဘူးမလှကျင်လာလည်းမဟုတ်ပါဘူးဆိုလောဘဒေါသပယ်အဲအဲ့တော့အဘိဇ္ဇာဒေါမနတ္တကိုပယ်၍ပြီးကြမှယုတ်ပေါင်းနဲ့ယုတ်ပေါင်းကိုဖန်ဖန်ရှုသည်ဆိုတော့မောဟကိုပယ်လိုက်တာအဲ့တော့အဘိဇ္ဇာဒေါမနတ္တကိုပယ်တဲ့အောင်ကျွန်တော်လှုပ်တတ်မယ်ပယ်တဲ့အောင်ဆိုဟုတ်ဆရာပြောလို့ညံတဲ့အရင်ဆုံးပယ်တတ်မယ်ဟုတ်လားအဲ့ပြောကျင်တာလှကျင်တယ်ဆိုလှအသက်ရှည်ကျင်တာဆရာရဲ့အသက်ရှည်ကျင်တာလည်းမဟုတ်ပါဘူးမရှည်ကျင်တာလည်းမဟုတ်ပါဘူးဒီလိုနှစ်ခုကို format မဝင်သေးဘူးကျွန်တော်တို့ကပြောကျင်တာချမ်းသာကျင်တာဆိုရင်ချမ်းသာကျင်တာလည်းမဟုတ်ပါဘူးမချမ်းသာကျင်တာလည်းမဟုတ်ပါဘူးသူကဒီနှစ်ခုကိုပယ်အောင်ရင်တော့ဟာဒါညင်နဲ့ပယ်ရတယ်နောက်ကြဟိုလက်တွေ့မှာလည်းဒါပဲလုပ်မှာလေကျွန်တော်တို့ကအဘိဓါဒေါမနတာပြင်းသွားလုံလဝရိယရှိသည်ပြည့်ဒီဝရိယနဲ့တရားထိုင်လို့ရှိရင်ထိုင်လို့ကောင်းလိုက်တယ်ဆိုတော့လောဘကိုပယ်ပယ်ထိုင်နာလိုက်တာဆိုတော့ဒေါသကိုလည်းပယ်မှာဒါပဲအတူတူပဲဒီ format မဝင်ဘူး theory ကိုမကျွမ်းဘူးပြောချင်တာ principle ကိုမနိုင်ဘူးအဲ့တော့အဘိဓါဒေါမနတ္တကိုပယ်ပြီးမှပြင်မှာမောဟကိုပယ်တော့မှရုပ်နိုင်ရုပ်လူအဖန်ဖန်ရှုရနေတော့ရုပ်ကိုရုပ်လို့သိတယ်ဒီရုပ်ကတရားပဲလေပူလှလို့လည်းမရဘူးပူဆိုးလို့လည်းမရဘူးအဲဒီလိုနားလည်သွားတာအဲ့တော့ရုပ်ကိုရုပ်လို့ပဲသိသွားတာလူကအိုရာမဟုတ်ဘူးရုပ်ကအိုရာအသက်ကြီးလို့အိုရာမဟုတ်ဘူးရုပ်ကအိုရာဩခုကဘာလို့အိုရာသိလားအသက်ကြီးလို့အိုရာဟာဒီလိုဖြစ်နေတာငယ်ရင်တော့နှုတ်ပါပဲဆိုတော့အဲ့တော့ငယ်ချင်းနေကြတာပေါ့ငယ်ချင်းလားမငယ်ချင်းဘူးလားပြောပြောငယ်ချင်းလားမငယ်ချင်းဘူးလားအဲငယ်ချင်းတယ်လည်းမဟုတ်ငငယ်ချင်းတယ်လည်းမဟုတ်တော့โอเคရသွားပြီအမလေးဒီအားကိုမနဲ့တင်ရတယ်ဆရာမသူတို့ဒီလူတွေခါကြဒုံးနဲ့ကိုရိုက်တင်ချင်လားဒီအထက်ကိုမဝင်နိုင်ဘူးပြောချင်တာလူတယောက်ကိုစွဲတင်ဖို့ခက်တယ်ဆရာဒါစွဲတင်တာလူကစွဲဆရာကတယောက်ကစွဲတင်နိုင်ရမယ်ကိုမတင်နိုင်ကိုညမ်းလို့ပဲဒါတော့ပြောချင်တာဟုတ်လားအဲ့တော့မှငဲကျင်လားဆိုငဲကျင်တာလည်းမဟုတ်မငဲကျင်တာလည်းမဟုတ်ပါလောဘနဲ့ဒေါသတော့ပယ်လိုက်ပြီဟုတ်လားအဲ့တော့မောဟဘယ်လိုပယ်ကြမှာပြောမောဟဘယ်လိုပယ်မလဲပြောအမလေးဒီနေရာမှာဒုက္ခရောက်နေနှစ်ခုတော့ရသွားပြီသူကငင်းတယ်ပထမဆုံးဆရာပြောမြတ်အဝိဇ္ဇာဆိုတာမဟုတ်တာကိုလည်းမဟုတ်မှန်းသိတာအဲ့တော့ငဲကျင်တာလည်းမဟုတ်မငဲကျင်တာလည်းမဟုတ်ဆိုအဝိဇ္ဇာတစ်ချမ်းတော့သူကပယ်လိုက်ပြီဒါကအဝိဇ္ဇာပယ်တယ်လို့မသိဘူးမှတ်တာဆရာပြောကျင်တာပြောသိတရားတွေအများကြီးပဲမဟုတ်တာတော့ပယ်လိုက်ပြီဟုတ်တာဘာလဲမသိသေးဘူးဖြစ်နေအခုကဟုတ်တာဘာလဲဆိုတာမသိတာမောဟမဟုတ်တာတော့သိလိုက်မဟုတ်တာတော့လောဘဒေါသမဟုတ်ဘူးမဟုတ်တာလောဘလည်းပယ်လိုက်တယ်ဒေါသလည်းပယ်လိုက်ပဲငဲကျင်တာလည်းမဟုတ်မငဲကျင်တာလည်းမဟုတ် okay အဲ့တော့အမှန်ကဘာလဲဆိုတာမဟုတ်တာကိုတစ်ချမ်းပယ်နိုင်တာကအဝိဇ္ဇာကိုတစ်ချမ်းပယ်ပြီလေကအနေဓာကြီးမဟုတ်ဘူးကိုပြောပြတာဆရာတင်ပေးတဲ့ format ကအဝိဇ္ဇာကိုတစ်ချမ်းပယ်ပြီအဲ့တော့ဟုတ်တာဘာလဲဆိုတာတိသွားရင်အဝိဇ္ဇာအကုန်ပယ်ပြီပြောချင်တာလွယ်လွယ်လေးရအဝိဇ္ဇာအကုန်ပယ်လို့အဝိဇ္ဇာမောဟကိုအကုန်ပယ်လိုက်လို့မောဟအကုန်ငြိမ်းလေလောဘကအကုန်ငြိမ်းပါလောဘအကုန်ငြိမ်းတော့ပဲဘာခေါ်မှာနိဗ္ဗာန်ဒါပဲလေနိဗ္ဗာန်နီးနေပြီတဝက်ရောက်သွားပြီငဲကျင်တာလည်းပုံဘူးမငဲကျင်တာလည်းပုံဆိုနိဗ္ဗာန်ပဲရောက်သွားပြီတဝက်ရောက်သွားပြီမှတ်ထားကိုကိုတဝက်ရောက်လို့ရောက်မလဲမသိဘူးတဝက်လိုချင်တာလားအပြည့်လိုချင်တာလားအဲ့ဒါကလည်းလောဘပါတာပဲဘယ်တော့မှမလိုဘူးမတားအဲ့ဒါညင်ပဲကိုပြောတာဘာလို့တော့မောဟမပယ်ရသေးရင်လောဘကညှိနေတာပဲပြောချင်တာဟုတ်လားလောဘကညှိတာပဲဘာလို့ကိုကမောဟမှမပယ်နိုင်သေးတာ
khu mà mỏ mà bên này đều để nghe chưa đã lấy mà nghe chưa đã lấy bầu rồi cái đầu bán này đó ta là nhím mì mỏ hả bà đâu biết không mà giữ cả vào lệ vậy giữ sửa lệ mà xe đào vào lúc khoa đó u mà bị ra đi mà ai cho mà làm mà hả là u đu mà bị ra đi mà dấu về tiếp bên nhà lẽ vì bên chị nghe anh ấy chị làm ấy chị bên ob thì mà về bé ya mà số hả là chị làm ấy tì làm ấy yêu yêu làm ấy biết gì đó mà đào qua xài ya đào qua ni ya mà về xài ấy hả là alo mua chân nó làm nhau mua chân nó làm nhau bảo rồi thì dấu về thì bảo qua u du ni ya mà visa ni ya mà đi chọn à block khăn rồi ya chỉ gì biết rồi ni ya mà đi vậy mà đuổi bia này nè hả là thì ập chết đi bia này nè toàn này giờ đây rồi là sao bia sao đi lấy xem xe lấy xem mà đây là lấy xem ô sao đi giờ mình chuẩn bị xe vào bar này biểu chứ nè đã vậy đi bây giờ tôi mua về mà sao đi giờ mình ra đã đi công ba đôi bia sao bị lấy theo luôn vậy biểu chứ nè tôi đi đôi bia đã mang tôi đi đôi bia hả là mang tôi đi đôi này anh luôn nói lên biểu đây mà chết bà này hả là dấu gì tôi bỏ tôi vào vào vậy phải dấu gì vậy ô na đi đâu xin đi ra về giá đi giờ làm rồi na rồi tôi bỏ tôi vào vậy à mà phía trên nó làm nhau phía trên nó làm nhau à sao à mà đi đâu là mua anh ấy nào bỏ cho nó rồi dấu gì tôi bỏ tôi vào vậy phải dấu mà số ấy đó mà dấu gì tôi vào vậy cả ô na đi xí ở điều gì lưu trên đây là ở đó điều gì mà lưu trên là mà lưu dấu gì mà ngồi đi đâu vậy ô na đi tôi mà ngồi đi đâu đây điều gì lưu trên này lão bà xí đây là ở đó dấu gì lưu trên này lão bà nhìn nào vào đâu nghe là đa về hả là đi ô chín lắm mấy lấy đàn này nấy về nhau biểu chuyện là sinh ra vụ lâu bao mỏ à bao lâu nhỉ này lâu bao lâu đấy đây xe chín lắm mấy xe chín lắm à ô chín lắm đa đi về à luôn mà cô nhà này mà đi lâu buồn lên mà này luôn rồi đi phong mấy cái này không mà cô phải điều sinh ra sinh ra này đi nhà giàu là đó hả đó nhà ít tiền này luôn rồi tới nhà rồi hả là xe nhà lấy tới mình xí đồ vụ ồ tôi bảo bảo cô ai à nhà ấy tên nó là Malay này nhà lấy tay của con nào cái nhà lấy chị nhà tay mà con nào ví ta cũng xin khen này giàu này vì chị mi ông đó nhà ấy tên luôn rồi nhà lâu rồi đó là mua liền này ngặt khô mà già mẹ đi vào mà giờ lấy ra là lười mẹ nghe là xin ra buồn lười mẹ với giá của lúc bên mẹ lâu bạn này đó là số tiền chém bên mẹ mua của số tiền bị bên mẹ mà đi bên này đâu mà lấy đi lâu vậy gì thay ra vậy rồi sao bên này lấy mà cứ cái lấy đuôi này lấy mà lâu cứ ấy đó à bây giờ bây giờ thì chỉ ông qua lâu lâu vậy mỗi lần đó lên họ làm chỉ ba giờ rồi chú trả lại lâu xin này rồi hôm nay mình chỉ gì trên này nãy giờ này đó trả lại trên nào hả à lâu xin này bây giờ chú trả lại chỉ gì trên này chú trả lại nghe trên này hấp dẫn ra về trên nào rồi nên là trên nào mà xin này là ấy đó à bây giờ bây giờ rồi ba mà lâu lâu mới ào họ là đi u du ni mà họ là đi visa ni mà này tu tì gió mà nó cho nó thấy mà tì gió đây chứ tì tì gió xịn nhọ xịn xịn là đó ô ô là đó cho nên là tì tì gió tì xịn này tì xịn lâu mới này tì gió này xịn xịn này chỉ lâu nãy lên làm mà phải bảo đấy ấy đó ấy là đi à cho nó ba mà lâu xem à bây giờ bây giờ tụi tôi bảo tụi sao bây giờ phải bảo này đi à bây giờ bây giờ nãy lên đã khét đấy à biểu chứ nãy xem mà hả là tì tì à tì à lên khét đấy thế mà tì à khét đại yếu mà thế mu mình ngon xem nào bây giờ bị thế mà yếu quá đấy tốt đẹp lên này gió thế mà à bị thế mà nám lên này biểu chứ nãy xe rồi đã số số mà đã lì đi cho nó cháu đã mất thà ra bà xe rồi đã biểu đó ra bà thấy không chứ nó nói là yếu đi này này đó tiền luôn nhau lấy đôi bùa lên này sát thế mà đó nên là yếu đấy là đó bảo bảo là hả là đi luôn lên nào lên mà với giá ít luôn thế này thế giá lì bà mà đi ra với giá đó hả là mà đi hả là đi mà nào đi mà đi cô mà thế nào với giá mà ngô về mà thế nào đó à thà đi biểu này mà biết đâu à cho nên là đi xa đấy bây giờ lấy đôi bùa lên mới hiểu cứ cho mà xe mà la chen là mà la chen là à nghe chen là mà nghe chen mua là đó đã đi thì nó họ lỗ ba đó ra đi lỗ bên hết là bà la rồi lấy đôi này giọt vào là đó vậy ấy cho mà bây giờ mà mổ hả u giấu tiền này nữa mà đi để mổ à về lấy đàn này lỗ ba lấy nhìn đó là lỗ ba nhìn nào vào rồi nấy bạn ô đã về bây giờ là lỗ ba đó ra mổ à thì nó nhìn đó là đi lỗ lấy đà đi xuống đường đi à khu chân cái là bà đã thì nào bán này khu giờ bán này khu là bán này mà tiền giá này xin này đây khu sa piao này bà bị thấy mẹ hả là căn cứ đồ nhà cứ đồ đồng à lô bê thì khu
lỡ ba đâu ta mua lỡ ba xong mua ta đi cà về xui alia không nào bán đi bán là đi làm bán đi cũ tại mấy chỗ nó nhảy đi đem mà đại gia tính mà bỏ luôn đi luôn đại lý điều khnà khnà tiền bia này là chết bả đấy sai luôn tiền luôn chuyện này khét luôn thì luôn lấy sinh ra lại luôn chuyện bù bìo chen cả là này mà chết bả đấy nó ở trong lúc khnà nào mà chết bả đấy.